brightly shining, it is the night of our dear Savior's birth. Lonely the warm and sad and error finding, till he's a friend and the song fill its warm. A trail of hope, the weary one rejoices, for yonder breaks and you and glorious morn. Fall and your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born, oh night divine, oh night divine. Tama na kami na kasi. Kasi may mga lugang sa tuloy. Ay, puti ka ka. Merry Christmas and Happy New Year, Mr. and Mrs. Norberto Sanchez and family. Oh! Lupad. Vlog na to. Buka kay speaker. Di masulit. Ano ba yan? Dapat Vlog na. Nalubat ang speaker. guys, nalubat po yung speaker. Isang bahay pa lang. Wapagin na man. Doon pala sa ako ang first lyric. Paano na yan? Sige. Magko na lang tayo, mag-thank you. Dili, i-sounds na lang. Sounds ng tungkuan. Kantahan na lang na to. Na i-speaker. Singalo na to. Ayaw na i-speaker. Katong Bisaya ba? Singalo na to. Laro tayo, may kami muna sa ni. Ikaw na, ikaw magkuhan. Muna kana na. Pasensya po, nalubat yung speaker namin. Isang bahay pa lang. Ayaw yata pakantayin eh. Ay, nakasobre, pulang-pula. Akong taguan na ni. Itaguan kay wala na human. Basig na, ibawas na. Salamat. Sa pagbalay sa pinaskuhan nga among nadawat, dili na mo ikintan. Mga katuigan, matalingugin, iawit sa Pasko, kinasing-kasing, ihalad ka ninyo, ihalbay taon kami sa kapispanan, ihalid at nasing ka ninyo. Wala sa practice. Bintay sa ulo, sa diwa sa Pasko, mula ang tagbalay, nga maghihatapon malipayong Pasko kaninyo. Thank you. Okay. Salamat po. Magpantay, mag-thank you. Salamat.
Yung kwan. Lobat man. Mag-thank you tayo. Yung thank you. Thank you. 1, 2, 3, go. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Woo, salamat po. Thank you. Apple. Lobat.